Halo guys, vlog di kampung guys. Sini kita pigi di Sungai Bongkoka. Saya pun nda tahu di mana jalan ni. Ikut yang inilah. Sini ada juga. Okey. Menyeberang guys di Sungai Bongkoka. So, kita tengok siapa yang saya akan cari. Penat guys. Kita pigi rumah si kembar. Oke guys, jumpa saya punya aunty. Kita cari dulu itu dua orang sana di bawah. Hoi. Kita tengok dorang buka kelapa, guys. Kita tengok dorang buka kelapa. Guys, oke guys, sampai. Sampai guys. Kita minta kelapa, kita minta kelapa. Kita tengok siapa itu, guys. Akhirnya sampai juga aku di sini. Kita mau minum kelapa muda. Kita tengok. Ini yang pigi ambil kah yang ini ataupun yang ini? Saya rasa ini dua orang tidak mampu kali, oh. Kalau pasal kais mengais ini, guys. Ya. Nah, kau tengok. Saya surrender lah, guys. Awal-awal dia kasih tahu dia surrender. Ini mampu kah? Hanya mampu melihat sih ya. Tunggu tuh. Oh, ini Nala. Dia gitu. Let's go. Kelapa lah. Ya. Oke. Kita tunggu ah. Dia kupas dulu, dia bilang. Kita tengok dia kait kelapa. Oke guys, kita tengok dia kait kelapa, guys. Oke. Oke. Kau kasih 10 kah? Yang penting omis. Udi taba, udi taba, tumumulak ko di belakang. Yang penting omis. Oke guys, adik-beradik sedang bergaduh, mana satu yang, mana yang dipilih. Oh, kepala, eh, kepala. Okey, satu. Okey, guys. Okey. Kita tengok. Betul kah ini Nina cakap? Hai, betul. Aku mau buka, ngam kah? Ngam kah? Ngam. Okey. Mai pala dua tolu kah? Okey. Tarik dia. Okey. Satu, dua, go. Sap. Ha. Ah, itu cantik. Mantap. Siapa lagi? Eh, satu lagi dia bilang, okey. Di kau, no. Dekat di uncle dulu. Okey. Ha? Ini lagi, ada depan lagi. Ah, ini lah. Ai, bo. Itu. Kami lah. Telepon na kami. Oh. Ngai kah satu. Asa perasa ka dah lo. Oh, ya, Kevin. Bo, sabat kuat. Kawan ni nak si Rizwan nama dia, si Oto. Dia mau kasih bagi tutorial kita macam mana membuka kelapa muda. Ini cara kampungan punya lah. Iyalah. Kita tengok, kita tengok, ah. Okey. Bas kita potong pantat dia dulu. Okey, potong pantat dia. Kasih rata lah. Kalau tujuan dia apa itu? Supaya kalau kita letak dia begitu, dia center lah macam ni. Okey. Tajam parang dia, guys. Okey. Eh, kenapa tidak sekata ini? Alright. Ui, tajam parang dia. Gila. Lepas ini siapa pula yang buat, ah, guys? Boleh. Saya tiru. Kejap, ah. Siap dulu dia. Macam kecil bah ni bilik. Yang penting tu, bo. Apa nak lagat dulu dulu? Mama itu. Isi apa? Hah? Gaya ni jenis ni tak. Gaya kan ni? Okey, itu dia. Dia buat macam di kedai punya style. Okey, inilah dia. Pok, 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 empat segi, bah. Alah. Ay, empat segi. Pas itu segitu saja. Kau buka lah. Sampai dia buka kah kamu tu? Ya, mestilah. Terus minum. Aku kasih testing dulu dia. Manis kah, tidak kah? Manis. Terus kau minum. Pahit kah? Itu dia. Untuk pengetahuan kamu guys, ini ke-10 sudah ni saya minum. Wih, nah gila. Kuat dia minum. Ya. Nah. Ba. Sedap kah? Ah, terbaik, guys. Manis kah? Manis. Tidak pahit? Ndak, manis. Oke, kalau begitu aku lagi lah try buka. Bah. Tadi dia buat tutorial, saya lagi tiru dia punya cara buka. Tapi nda tahu ini ngam ataupun tidak. Try sajalah. Hantam saja. Ih, tajam aku beli parang ini. Jangan cakap tu. Eh. Rata sudah. Oke, mantap. Boleh duduk. Boleh duduk sudah. Boleh, boleh, boleh. Itu di sini, ya. Oke. Oi, kedai punya bah ini dia buat, dia bikin ni. Kan kaleng-kaleng. Terbaik dari ladang. Woi. Empat segi bah, macam Kalau jadi, kalau tidak jadi. Jadi betul. Kalau ada, jadi nah. Amoyo. Dalam lagi. Dalam lagi sikit. Dapatlah, tidak jadilah, tidak jadi empat segi dah. Dalam lagi. Biarlah terus potonglah begini. Buat anu. Dah jadilah, dah jadi di empat segi. Sudah lama. Oke, guys. Oke. Dia sudah terbuka. Oke. Tolong dulu bilang, dia punya di sini, jangan buang makan. Saya boleh cakap, guys? Boleh. Ini kelapa, dia punya rasa lain daripada yang di kedai. Sebab ini baru dari atas. Manis dia. Tipis. Bilang orang, Orang sini piris. Sedap. Ngam. Dah. Pause. Ini itu saja kami punya, itu saja saya punya aktiviti, saya punya vlog di kampung lah. Nanti ada tambah-tambah lagi, tapi untuk hari ini, pagi-pagi ini, kita minum kelapa dulu sama jumpa ini dua orang. Real Madrid sama Manchester United. Real Madrid sudah kena keluar, Manchester United semifinal sama Sevilla. Oke? Nantikan. So, itu saja untuk vlog hari ini, untuk pagi ini. Bagi anda yang baru saja menonton saya punya video, jangan lupa like, share, dan subscribe. Saya sih subscribe. Jangan lupa subscribe, guys. Dan untuk ini ada saya punya sepupu ini, dia punya, apa kau punya nama channel? Anak Channel. Yang tu Manchester United tu. Channel, Oto Channel. Oto Channel, oke. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Komen lagi di YouTube channel saya, Asrilin Official. Ini Anak Channel. Ini Oto Channel. Oke, kita jumpa di episode yang akan datang. Bye-bye.